Han är partiledare och partivänner. Samtpartiet är ett näringsparti och vi må ha solid satsning som lägger till rätta för ett offensivt och ett nyskapande näringsliv för ny växt och ökad sysselsättning. För att tillrättelägga för växt i den blå ekonomin så bör vi ha ett nationellt program för kartläggning av kystzon som startar raskt upp och vi må avsätta midlar till detta formålet. Det är viktigt att lägga till rätta för väsentlig kapacitetslöft inför sjömåling och behandling av hydrografiska data. Dagens regering har satt tillrättelägging för havbruksnäringen i spel. Vi har tillfrat upp världskommunen och fylkeskommunen sin rättmässig andel av havbruksfondet. Den nya produktionsavgiften visar på ingen måte att kunna kompensera för nedgången av andelen till kommunesektorn från havbruksfondet. Och fördelningsstöten bör tas tillbaka till upprinnelig fördelning. Våres videre insats på kystzoneplanlegging, marine grunnkart, sjømatveier og fiskerihavn er helt avhengig av dette. Dette gir vekst innenfor den blå økonomien og økte inntekter for nasjonen. Senterpartiet bør stå samlet bak kravet om at leveringspliktige trålere må øke ferske landinger og bidra til helårlig aktivitet langs kysten. Dagens pliktsystem bør gjennomgås, utredes og bringes tilbake til sin opprinnelige formål og sine intensjoner. Dette må bygge på en langsiktig og økonomisk bærekraftig for partene som er involvert. Varig avklaring rundt disse forholdene vil ha stor betydning for verdiskaping, arbeidsplasser, fremtidsrettet investering og aktivitet i berørte kystsamfunn. Det vil samtidig innebære nødvendig forutsigbarhet for involverte parter. Senterpartiet må jobbe målrettet for klima- og miljøomstilling, og næringslivet bør stimuleres til grønnere næringsliv for også å styrke konkurransekraften og innovasjonsevnen. Dette krever innsats og stor satsing på forskning og utvikling og hav- og landområder for å gi bærekraftig utvikling og samtidig være en del av nasjons økonomiske ryggrad. Bruken av naturressursene skal skape nye og ringvirkninger for grønne innovasjoner.